Tuni Mate khan lian 19, a tang 3na pan 12na ciang i sim hi. Kong it ute naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah Pasian gawmsa nate kuamah in khen kei ta hen cih kammal tawh tuni eite khat ciat tha hong pia hi. Eite i nuntakna sungah cihtakna i neih theih nadingin tuni Topa in ah eite thu hong hilh ahi hi. Tuni tuhun laitakin mite in ah cihtakna nei nawn lo, ki-itna mante nei nawn lo in ah, innkuan sungah hi ta leh, nupa kah ki-itna ah hi ta leh, lawmngaih ki-itna ah hi ta leh, khat le khat cihtakna i neih loh manin, cihtakna om loh manin, kikhenna, kitawtna, kiselna le lungkhamdahna tampite hong piang cih thu pen tuni in ah eite in ah i muh le i zak thute ahi hi. Tua manin ah leitungah eite in ah i et tak ciangin kitenna a kikhen, innkuan kikhen tam mahmah. A ki-it a kingai hi napi in ah khat le khat kitelsiam loh man, kimaisak loh man in ah kikhen lawh nupa tampi tak om, innkuan kithehthang tampi tak om cih eite in ah i mu hi. Tuni in ah pawlpi in ah eite kitenna pen sakramentu khat, sakramentu nam sagih lak panin ah khat in ciaptehsak in, tua kitenna in ah a siangtho sakramentu ahi hi ci-in hong ciaptehsak hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah eite kitenna pen Pasian i bawl kitenna ahih lam tuni in ah zong a thakin ah hong phawksak kik ahi hi. Ahi zongin hih kitenna a kisiasak theite in ah bang ahi hiam? Kiphasakna, kiliatsakna, leitung lungsimte, leitung ci le sa lungsimte, kitenna i vaipuakte, theih lohnate, khat le khat kizahtakna, ki-itna a kiam tak ciangin ah innkuan sungah, nupa kal sungah kikhenna hong piang thei hi cih eite in ah i mu hi. Kikhen hih sakramentu kitenna, sakramentu i deihna in ah bang hiam cih eite in ah Pasian thusinnate i et tak ciangin ah nupate khat le khat hamphatna a kipiak theih nading, khat le khat nopsakna a kipiak theih nading le Pasian piak tu le tate, tanu tapate a kingekep theih nading, lam hoih lam man lat theih nadingin ah hih sakramentu hong piang ahi hi. Hih sakramentu i ngimna ahi hi. Tua manin ah hih sakramentu in ah innkuan sungah, kitenna sakramentu in ah innkuan khempeuhte i kipatna bulpi ahih mah bangin ah hih kitenna sakramentu pen tuni in ah Topa in ah a thupi mahmah ahih lam tuni eite a thakin ah hong gen kik hi. Tua ahih manin ah kikhenna, nupa kal kikhenna in ah Pasian i geel masak pen hi lo hi cih zong tuni in ah Topa in ah eite hong zasak kik hi, hong theisak kik hi. Tua manin ah kitenna in ah mi nih, numei le pasal ki-itna tawh thukimna bawl a a kiteng ziau hi lo in ah Pasian mahmah in ah tua amaute i itna ciaptehsak, pum khat a suaksak, ci khat sa khat a suaksak ahi hi cih thu tuni in ah eite in ah a thakin i phawk kik ding zong ahi hi. Ahi zongin eite in ah itna i cih tak ciangin ah hih leitung itnate tawh eite in ah i ki-it tak ciangin ah tua itnate in ah khat veivei bei thei hi. Tua itnate a bei tak ciangin ah innkuan sungah kilem lohna, kitotnate hong piang thei hi. Kiten cila ngaihsutnate ahi zongin, kiten cila nopsaknate ahi zongin, i kingei naseh tak ciangin, omkhop khawlkhot hong sawt tak ciangin ah hong beimang thei hi. Tua ahih manin ah khat le khat ki-itnate, kitelsiamnate, kimaisaknate pen a tawntungin ah kinosuah den ding kisam hi, ci hi. Tua ahih manin ah tua bek tham loin ah kitenna i cih in ah vantungah a kibawl hi lo a, leitungah a kibawl ahih manin ah paubanna a om lo kitenna cih bang om lo hi. Paubanna a om lo nupa cih zong om tuan lo hi. Paubanna a om lo zi pasal cih zong om tuan lo hi. Tua ahih manin ah a kicinna a kinei lo tek ahih mah bangin ah tua kicin lohnate khat le khat kitelsiam, kihuaisiam, kimaisak siam in ah a kiton khawm ding, a kithuah khawm ding, a ki-om khawm ding ahi hi cih zong tuni in ah eite i phawk ding deih hang. Tua ahih manin ah Mipilte in bang gen hiam cih leh, paunak khat ah gal na do ding tak ciangin, gal do ding na pai tak ciangin ah thu nih vei ngen in, ci hi. Na kiten tak ding tak ciangin ah tul vei, za vei, then vei thu ngen in, ci hi. Cihnopna in ah hih kitenna in ah a baih hi zenzen lo hi. Kitenna ah lungduaina, telsiamna, kipiakkhiatna tampi tak kisam hi, cih thu hang ahi hi. Tua bangin ah Bishop Fulton Sheen in ah bang gen hiam cih leh, kitenna ah mi thum pha hi, ci hi. Pasal khat, numei khat le Pasian ahi hi. Hih thumte kitenna sungah kihel uh hi. Tua munah hih kitenna ah hih thumte kihel ahih manin ah tua thum kihelte lakah khat ahi Pasian lekhia lehang, tua nupa kalte bekin le bek koih lehang, tuate in ah sawt lo in ah kikhen lel ding hi. Cihnopna in ah tua kitenna a kip a kho ding, a siangtho tawntung ding i deih leh nupa kalte in ah, nupate in ah amaute i nuntakna sungah, a nisim nuntaknate sungah, amaute i ngimna sungah, amaute i khensatna sungah, amaute i sepna bawlnate sungah Pasian kihelsak tawntung ding cihna ahi hi. Tua ahih manin ah i kitennate, innkuante ki-it kilem theih nading, kithutuak theih nading, kipumkhat theih nading, a kip a kho ahih theih nadingin ah eite Pasian i masak kul a, Pasian i nuntakna sungah, innkuan sungah omsak kul hi. Tua a om theih nadingin ah bang hih ding hiam? Thungetna ahi hi. Thunget khopna ahi hi. Mangte in ah bang gen hiam cih leh, "The family that pray together stay together," ci hi. Thu a ngenkhawm innkuante a tawntungin omkhawm uh hi. Thu a ngenkhawm nupate kikhen ngei lo hi. A itna uh kip tawntung hi, ho tawntung hi cihna ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa i hong gen lungdamna thu eite in ah i lungngaih kawm in ah tuni, tuhun laitakin nupa ahite ahi zongin, nupa ahi dingte ahi zongin, kitenna sakramentu ah a kiciam uh ahi. Cidam un hitaleh, dam loh hun hi ta leh, hauh hun hi ta leh, zawn hun hi ta leh, kikhen loh ding, sih dong a tul dingin ah, sih dong a kiteng khawm dingin ah kiciamna a neisa, a neite i hih lam kiphawk kik in, Pasian mai-ah a thakin ah tua kiciamnate a kipakhosak innkuante, nupa kalte i hih theih nadingin ah hanciam in ah Pasian kiangah ki-ap ciat ni cih tha la ciat ni.